Kabon Terangpi akehaipi, Kabon Terangpi BJP pen. Lapen det aphi dothulang akehai Bidya Sing Tokbi BJP pen. Akehai Bidya Sing Tokbi BJP pen. Lapen det aphi dothulang akehaipi ari. Lasi kadokave pini dak nangkepon do arat aphan sitame media atum aphan mate atum aphan media chohang lo nelitum kadokave pen poho pen abang atum achu pen doni jatko. Amonit amuluk dopik amatsi atum aphan sitame sar pen ardeng me sitame atum aphan dengponpo mate Central Committee do-an lapen Vothatlangso LA along committee do-an lapen asi kaprek kaprek constituency pen chetongdun arat do-an sitame labangso pini joining along kedeng penji aphansi pachini lo. Kechengsi ilitum asinghonai Sar J I Kathar alangli pensi ilitum aphan dengponpo. APHLC long live. APHLC long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC hai nang ma? APHLC hai nang ma? APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? J I Kathar sitame pading nang ma? J I Kathar sitame pading nang ma? J I Kathar sitame pading nang ma? APHLC long live. APHLC long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. APHLC long live. Sixth Schedule long live. APHLC hai nang ma? APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Tribal unity long live. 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 Kopili homo si lo APHLC hai lo ma? Kopili homo si lo APHLC hai lo ma? APHLC hai lo ma? Kopili homo si lo APHLC hai lo ma? Kopili homo si lo APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. APHLC long live. APHLC long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Jakong Langno padu nang ma? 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 APHLC pahai nang ma? APHLC pahai nang ma? Kopili homo si lo APHLC pahai nang ma? Kopili homo si lo APHLC hai nang ma? Kopili homo si lo APHLC hai nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. No Autonomous State. No Autonomous State. Sixth Schedule pangtang nang ma? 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 Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek longle-ti. Hemprek longle-ti. Hemprek Hemprek lo titi. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Rat kachesong pangtang nang ma? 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 Hemprek lo titi. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. Sixth Schedule long live. APHLC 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 long live. Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? APHLC along ma penon. APHLC along ma penon. APHLC along ma penon. APHLC along ma penon. Hemprek apharman chesong nang. Hemprek apharman chesong nang. Hemprek apharman chesong nang. Rat do-an achetonnon. Rat do-an achetonnon. APHLC along achetonnon. APHLC along achetonnon. APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? APHLC pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Hemprek long live titi. Hemprek long live titi. Hemprek long live titi. Hemprek long live titi. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek long live titi. Hemprek long live titi. BJP. BJP komatlo? RSS. RSS komatlo? Bongo Sena. Bongo Sena komatlo? Congress. Lasi ilitum non UCC laso alam aphuthak si neli pudampo. Labangso alam, labangso aron jongsi kepinchonglo pulotangte, ilitum aron bari ungtas tuarpi chupi dolonglelo. Ilitum kekroidun nangkepinchong pulo Hindu. Ilitum mana Hindu aja tangpo. Origin itum cheplanglo Hindu. Seta keklem nang asapu itum aphan nangpalusong itum aphan nangke apaklem longbom nang. Sitame labangso aron jongsi kecheparai, Constitution along jongsi kethap thot pulotangte nangli pini pen noi, nangli vote thap longlelo, longhong thap longlelo, chojun chokru, adam asa, piso kehang, nihu kehang ante chojun longlelo. Keklem nangji ke, hala Hindu, chula bulu pe. Doma be. Om Namah Shivaya, Goda Namah Tama pura puchok le, tu le, tu le, nangli puthek ma. Puthek ke ji. Lasi lahai pensi non BJP atum ke Modi amatsi ningjelo. Labangso aron kepapassji aphansi non nangli keklem po. Lasi non kevangji arni ilitum keklem nangji aron dolang. Lasi non ilitum keklemji kedamji atum asar J I Kathar dolo, nangtum kopima kemang, labangso kemang tame itum asar dolo, lapen nangtum vote kejok nangji. Adim sitame nangtum longvekpo, kedamtang jongsi, neliphan jongsi kopi arat pini ason jongsi, Karbi atum nangjok lapuson tangte, nangtum vote kejok adim ta, itum te tangvekpo. Lapen longle apot ta nangtum longlappo, neli Bihari aphan nangthan lapu pulke. Seta nangtum halaso ahut neliphan nangcherap nangthekthedai. Seta pini itum ning chinu jo aphan nangtum aphan chorolo. Lake ilitum asar ahirjume penlo. Lapen chiju chini pukai mangke neli pabingvelo. Neli jongsi halabangso apor ahut kopili along nangjatedet pu asonte, dak APHLC atum la kapherelo ma putai itum aphan nangpuji bang. Karbi aphan akhei aphan karjapji pu pulotangte, pi apotsi nangtum nangja hai helo puta mo arnisi nangtum nangchethan itum. Seta pini labangso itum asar kamatha kemesen ajok pini itum nangja kluk pen 3000 abat a-voters Karbi arat aphan ilitum raikom dunle. Laso nanglitum ning dikhe dikhe ikrang lo kente. Nelitum nang sa thurdun le pulote, nelitum ta lang aphai katu. Dei, lasi kechiki adim ta donai, itum kachiki nai, mane itum asa. Lasi kadokave choro lo pinang itum kevang kadokave, la sotro arat do-an aphan ta kachoro pajir si lam chelang seri cheklo kardom. Itum kachinghon akehai J I Kathar sir pen chenglok, General Secretary sir pen chenglok, lapen dak arpu kedo-an atum aphan, Vothatlangso LAC President akehai Bikram sir, lapen Dhoneswar Rongphar sir, General Secretary, lapen ladak ilitum along nangchetongdun akehai Suren Kramsa sir, Kursing Timung sir, lapen kadokave atum dak kachetong, kachinghon, rong arat kedo-an, rong asar kedo-an, basapi amei kedo-an, aklim angphar, riso okorjang, sarmar sarpimar, lapen ilitum kangchir ke Hemprek kangchir. Kalang ma kali rat atum? Neli ladak nanglitum angno karjap neli ning ingsampikpik pima Kopili constituency atum. Dei, nanglitum kachini ajakong dothip tanglo. Lapen labangso amei kedoji pura penang energy keding akehai Kopili constituency sir Bikram Rongphar pen neliphan kaike sitame mei meeting along nangchetongdun vek tu pudi Bikram sir. Lasi nangli neliphan kaike sitame birta nangkipi lapen ke nanglitum Vothatlangso LA akehai